No na, peb cov me niam tsev no mas khov kho xwb os. Pob tsawb nqa los sab tom no. Yog na, ntawd yog zaub thiab pob tsawb. Ho cov ntawm no yog tsuav qhaj. Neb tuaj los? Tuaj mi. Hais cas? Nim twb tias kom tuaj qhia kuv xwb kom txhob tuaj txaj muag no. Ha? Na na, tuaj qaib tso. Tuaj qaib. Ntxhais tuav no. Tshuav qhov zab hauv na, yuav pais ua zab hauv na. Tshuav qhov zab hauv yuav ua li cas? Nej yuav pob tsawb ntxiv. Tab sis tias tsawg tshaj. Koj pom niam dab laug Neej Nres? Yog ntawd ces mam muab xa tus ntxawm, tus ntxawm muab koj hu, neb thiaj zoo siab ib yam. Seej, Seej, tau ti, tau ti. Seej, koj tuav lub no thiab. Koj tuav lub no thiab. Pom mas. Tsuav qha na ib leeg xwb twb tau na. Nej las, niam ua txuj sawv daws tsuav. Nyuaj nyuaj na. Tuaj los? Kuv tseem hais tias neb tsis tuaj tsam tau ua ib Hnub no yam hnub no tsis tuaj thiab ces yuav tsis tau. Thov ib qho ntsia los es mam li nqa lub thoob pas cug. ເມື່ອນາງສູ້ເທວະຊີວິດ. Ua cas? Mas koj niag nyuam cas? Yog leej twg tsis muab tsi rau nws no. Tus niag loj tshaj plaws. Muab cov taw twm los ntxiv los? Ntxhais. Thaij pom koj thiab los? Los. Tais ntxawm. Thaij kom pom koj los? Qau kiag ces nrhab kiag dav kiag mas. Ua neb tsis sab neb. Tsis na, neb thaum ces neb nrhab kiag ces twb hlws kiag neb yuav nrhab tsis ntev. Thiaj tsis sab na. Muab kom tag kiag cov xab no. Neb tau mas neb yuav tsum luaj ntsuag ces pob rab thiaj muag, ces neb tsis tau ib zuaj, ib zuaj tsis qab os. Ntsuag es ces pob rab thiaj li muag. Tuag nws thiaj li tsis ntxheev na. Nws tuag, tab sis neb noj tau cov ntsuag ntsuag na. Lawv yog niam na. Lawv yog niam los hais niam, niam twb ne. Zoo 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 zoo. Zoo thiab tib yog kuv hais. Muab nab yam los nej peb leeg ne. Muab nab yam na. Koj muab. Peb leeg mas thiaj ua tau tej hauv qab na. Tuaj tau ntxhais. Koj ntsej tsis hnov muag tsis tes los nyob 120 xyoo los nyob los tsis ua txwj zov vaj los nyob ua laus zov tsev ua noj qab nyob zoo heev. Txhob thwm. Ncaj qhov twg ces yeej mus qhov ntawd no. Tsab tos twb tsis tau kev. Ua luaj cas nej tsis xav thaiv tom nej lauj. Ua lam nyob tom nej mus thaiv kiag qhov Ntaj kaus lub pov nyiag tuaj txhawb ntaj kaus lub peb tsis, peb tsis neb tsis noj mov, twb tau tej twb noj mov mus kuv yuav txua tav nws ntsuj duab ntsuj plig luag tias tus no pub tias tus lub lav mob lav ncaj los luag tias yuav tuaj tes lub taw tsa luag sawv cia los rau hauv vaj hauv tsev los pob nws lub ntaj lub teb los nyob kom tsis pub tsis vaj hmo no tsis pub tsis tsev lawm luag tias hnub no sawv los tuaj tes los yuav tuaj tsis lub lav mob lav ncaj lawm. Tej no mas lawv ua ntab mas lawv ua luag ua luag, tsis txawj cov lub tus tsis txawj cov lub tus no tsis tau txawm lub tus ua txog kuv txog los kuv tau nyob nyob. Txog kev mob kev tshiam tub tshiam nyab lawm los hnub no luag tias kuv yuav tuaj txhawb tuaj tsa luag tias tuaj tsa nws tes tub nws taw tsa nws ntsej tub nws muag, tsa nws txiv nkaij txiv sawv kom sawv los luag tias hnub no tsa los rau rooj ntxhais txhawb los rau rooj no luag tias hnub no los noj ua siav haus ua zog, hnub no los nyob ua txwj los zov vaj los nyob ua laus los zov tsev luag tias los nyob tus mob tus ncaj tus xaiv tus luag luag tias hnub no kuv tav nws ntsuj duab. Xyoo no qau dag mus rau kev toj hoob mus rau kev tuag kev tsai teb kab teg nyab kev tsai txwj kab teg ntawm los hnub no ces ntshai npaj tuaj lub quaj mab mus tav nws ntsuj duab rov los puab tub zeb. Nqaj yim lub vaj hlau mus tav nws ntsuj hlau rov los puab tub mus mus txhawb nws tes tsa nws taw mus txhawb nws ntsej tsa nws muag tsa nws txiv nkaij txiv tawv kom sawv rov los. Rov los ua niam ua txiv rov los rau hauv vaj hauv tsev rov los nyob kom nqaij hlob kom txha ntev los nyob ua txwj zaum ua laus hnub no. Ua luag tias ntsuj duab qau dag txoom ntev txoom caws txoob luag tias txog kev tshiam tub kab tshiam nyab kev tshiam ntxhais tshiam vauv lawm los hnub no muaj tub muaj ntxhais muaj tub muaj nyab muaj tsiaj muaj txhu los nqe ntuj nqe nkaus los thaiv tes thaiv taw sawv tes los. Hnub no muaj tub muaj tes mus los kom sawv los los tias los puab lub puab kev los tias los puab tub zeb tub ntoo. Nyob kom tus mob tus ncaj tus xaiv tus luag ua luag tias hnub no tuaj mas tuaj tsa nws tas ntsis nqe ntsis tas nkaus tsa nws ntawd los. Ua qhov ntawd noj yim qhov ntawd haus tua ntawd ntawd tub ntawd ntawd nyab tua qhov ntawd txhaj yim tua hauv hauv. Nqe deb txwv ntua nyiaj kib quaj txwm coj los sam rau nws duab nws kev rov los nyob ua niam ua txiv los zov vaj zov tsev coj los sam rau nws kev nqaij kev tawv. Rov los nyob ua niam ua txiv los zov tag zov taw los nyob tus mob tus ncaj tus xaiv tus lus hnub no luag tias nce toj tsis pub luag tias ua mob nqeeg hav tsis pub ua nqeeg lawm hnub no muaj rooj ntxhais los rau luag tias tes rooj no los tias taw. Vaj tsab kaum ob xeem nees los tus nta kaum ob lub qhov nyias tus qhov luag tias zaum no luag tias vaj tsab kaum ob xeem nees nta kaum ob lub qhov kub tuag ntes luag tias tuaj thaiv tuaj txog kev mob yim txog kev nkeeg tag nrho zaum no los nyob ua txwj zov lub vaj tus ntxawm ua laus nrov lub tsev los. Tas txhom twg seb, yuav seb qaib thiab seb tej no mas ua rau. Muab rau cov qaib tsuag tsuag los xwb. Ci nkuj npuab los ua puab, ci vauv los ua pawg, ci nkuj los puab xub deb, ci vauv los puab xub ntoo, ci tuaj lub pob los thaiv tuaj txog kev mob, ib tuaj lub qhov los thaiv tuaj txog kev tuag, los ua zaum no Tseev los khi niam tij no hais tias tib tug no tsis tau mus ces tau ntshai ntshai hnub no, tseev kom los hais tias ua txwj los tsev muaj zoo tub muaj zoo nyab, muaj zoo ntxhais muaj zoo nkauj, muaj tsiaj los thaiv tes, tsiaj los ntes tas, tsis ntshai hnub no mas tseev kom niam tij cia no hais tias los nyob tsis ua ib tug pas tais rau saud. Nrog tsis ntshai los nyob, tseev kom los nyob tib si, tseev kom los nyob tshiab li dej thiab hu. Kom los nyob hais tias tsis ntshai os, hnub no hais tias kev ntuj tsis qaij kev laus tsis qaug, kev ntuj kom los khov kev laus kom los khov. Hnub no kev ntuj tsis qaij, kom qab qeeb kuv ntag. Yog txiv neej tus sab hauv khwb dab tsi xwb mas, khwb piv dab tsi, yog piv dab tsi los tsis muaj los, yeej muaj mas tsis muaj, hauv mas tsis muaj, qhib mas yeej tsis muaj, muaj. Nqa lub tais phaj los rau, me nqa lub tais los rau ko tw npua. Xa siav nyiaj siav kaub, xa plig nyiaj plig txiaj, xa tiam no, tij no, nplej qeb txhuv ntsuas ntaub noj ntawd haus, cuaj phau ntaub noj yim phau ntaub haus kom los ntaub noj tshiab li tshoob ntawd haus tshiab li. Xa me npe ntaub npe ntawv nqa ntaub qhov li nqa. Yog na, yog, yog, yog. Neb hais cas? Mas ua cas lub me tau npaum. Koj xwb los? Koj qhib, koj tsis tau ne, koj qhib saib yog tsis, koj yuav pub yog kev. Koj tsis tau ne, koj tsis tau ces koj qhib mas. Hnub no Yawg Hwm no yog tus hlob, yawg no, Yawg Hwm no tsa, no kuv no cuaj phau ntaub noj yim phau ntawv haus. Kom hais tias tsis ntshai, xa lawm hais tias tsis ntshai, ntaub noj ntawv haus xa kom hais tias tsis ntshai, nplej qeb txhuv ntsuas xa lawm hais tias cuaj phau ntaub noj yim phau ntawv haus los cob rau kuv niam tij no kom los nrog me tub me nyuam nyob. Ua niam ua txiv kom los nyob hais tias khov li khwb xub zeb tsis qaij xub ntoo tsis qaug los nyob ua nrog xeeb leej xeeb ntxwv os. Hnub no yawg Npua thiab txiv Nyiaj tag nrho tus txiv tsoom tij muam phoj dab laug, thaj peeb ntawg nraud sawv daws tuaj kom txhawb yeej koob ka yeej huam tuaj txhawb los tias nplej liag qeb txhuv ntsuas, nplej liag qeb txhuv no yeej nim ceev nim yeej pom ceev pom kuv niam tij ntiag no kom noj tsis tshaib haus tsis ntshai, noj ib txhiab kav ib txhis, noj tsis tshaib yoom tsis coog. Hnub no kuv saib, nws hais tias koob tswb tuam yej tav nkhaus li vog tav ntuj los txog, koob tswb tuam yej tav nkhaus li nroo tav ntuj tav hlauv los poob. Hnub no los txog hauv vaj hauv tsev tau los nrog tub nrog kiv. Hnub no kuv xa los rau hais tias koj muab rau kuv txiv pais txiv muam tuaj txheeb ntuj los txij hlauv los txhua los nyob ntshiab li dej huv li xuv ntaub nyiaj keeb los txij ntawv puag twm los txhua noj tsis tshaib yoom tsis kheeg noj tsis tshaib yoom tsis ntxhi noj ib txhiab tsa ib txhis lawm lauj. Zoo los hnub no ces xa los txhij los txhua lawm ces tsis tshiam niam tsis tshiam tub tshiam kwv lawm los zoo los. Los ces tsa qhov no tsam niam tij laj laj los tsa. Muab khaws tsuag tsuag ib khau kom zoo li ntawd rau ua ntej xwb tso mas. Nej pab ntawm nej na, lawv peb tsa lub no. Hais dab, peb tsa lub no. Tej tawv ntawd ces nej kuj ua tias los lawm thiab lauj, nej cov tub na ces txhawb lawm hais tias cuaj phau ntawv no yim phau ntawv siab yim khub. Txhawb lawm hais tias kom noj tsis tshaib ua tsis kom noj ib txhiab kav ib txhis. Txhawb kom hais tias tsis ntshai kom yuav noj yuav haus kom tsis txhob mus nrhiav ntag. Mab dam tsuv hnub no tub ki muaj tub muaj ki ntaus tsiaj ntaus txhuv mus txhawb mus tsa os, los nyob hauv lub hauv kiv los nrog txheeb neeg txheeb ntxwv os. Los noj tsis txhob yoom tsis txhawj. Nyob deb deb no twb tsis hnov hais lus zoo li. Tso rau ntawm rooj. Ib tug thaij ces xa kom tag nrho cov xov tooj. Ces nyias muab cia rau nyias tus fej los zoo. Tais nas koj lus tuaj. Tais nas koj lus tuaj. Tsis paub. Txhob quaj hais zoo, kuj yog hais tau zoo rau hauv, kav tsij hais. Tus niam koj hais pab, koj tias no yog tus niam, mob li no na, laus laus los thaij ua ces peb tau saib. Koj tias koj tsis los koj txawj qhia. Hais rau tib meej los. Cov no na, tias kom koj los hais na has. Yus hais los twb thaij kom koj ne. No yog kuv niam na. Hnub no yog vas thib tsi? Nej tsis paub no yog niam tij los? Twb xav pw thiab mas zoo nkaus hauj lwm ntau ntau tsav ntau yam thiab, lawv yuav mus qhia ntawv thiab os. Es tsam nyuam yaus yuav tuaj pais kawm ntawv thiab, niag thaub yuav mus qhia ntawv thiab os. Es mam muaj leej twg nyob pem tsev. Es koj nyob sab li cas kaj? Es yog tsis zoo no ces hais wb thiab kaj. Kuv kheev me ntsis. Nyob pais os. Nej nyob pais, pais neb mam pais nyob. Pais neb tuaj nyob. Pais neb tuaj. Niam, hais lus tuaj tom no. Hais lus tuaj tom no. Koj hais li cas? Koj hais li cas los hais xwb mas. Hlub koj mas. Niam mas muab phem rau tsuj dua tsis tau. Tais pog koj, koj puas los zaum no? Koj puas los zaum no? Los, nce zaum tom no. Nej puas hlub? Kuv ntsia nej thiab kuv hlub tshaj plaws thiab. Tsam kuv cia li los laus yuav tsis nyob ces tsis zoo no. Tau tus mob ces muaj mob ces ruam hais tsis tau lus, hais lus nrhiav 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 lus. Mam xav mam hais, mam xav mam hais, hais peb los koj cia xav tau peb tau saib tau mloog. Niam, noj mov koj thiaj muaj zog na. Leej niam xav noj tshaj plaws, tsis noj tsis tau. Noj mov koj thiaj muaj zog. Ua tsis tau, lub qhov ncauj hais, lub hais. Koj txhob quaj, koj hais lus xwb mas. Noj mov kom koj muaj zog. Tau lus koj txhob quaj. Koj mam xav mam hais, hais cia rau koj cov me nyuam. Koj twb hais tsis tau lus los koj tseem quaj ces koj haj yam hais tsis tau lus. Koj nyob koj txhob yoo mov, koj noj tsis tau los nyab los ua tau kom koj noj thiab noj thiab mam ua kom tau rau hauv plab, ua thiaj muaj zog na. No peb pais ces peb teb rov qab hauv sab ces peb mus ua teb dua. Peb ces pais pais tu. Cas twb ib hnub no tsis hu niag tsov tom mus pheej li, twb tias tag kis no noj me ntsis tshais tso mam tuaj no cas cia tsis. Nyias tuaj tuaj, mus yaum kiag twb tsis tuaj ne. Es tag kis no wb tab tom caij tsheb tuaj nws twb tias noj me ntsis tshais tso mam tuaj no ne. Qhia nkawd. Es tag kis twb pab hais kiag es tsis yuav thiab. Dab laug cov ntawd, cov ntawd tsis hlub kuv. Dab laug cov tub, dab laug cov tub cov ntxhais nws tsis hlub kuv. Niam, txhob hais li ko, lawv hlub kawg. Tuaj xyuas kuv, tuaj yeej tsis tuaj xyuas kuv. Twb hais tias kom tuaj peb tuaj ne, nws tias nws cov nplej txhawv, ntim coob coob, nws twb los tau ob hnub lawm nws rov qab mus. No ces nws tej zaum tsis tuaj, nws tias kom tuaj, nws tias cia ib pliag seb no cas peb tuaj ces tuaj nram tsev ces qhov rooj ho kaw lawm yuav tsis pom na. Niam hais no txhob xav cas. Niam muaj mob, niam ruam ruam, niam hais lus hais tsis tau lus li, cia li lam tau lam hais los txhob xav cas. Kuv yaum kom tuaj tus twg tsis tuaj tus twg tsis tuaj. Yog xav nkawd los tuaj yaum kiag los yeej tsis tuaj li. Me nyuam yaus no neb mus xwb, phauj tsis xav tias phauj cov dab laug tej tsis xav. Kuv tsis nco nej, cas nej cov me nyuam tsis hlub kuv li. Lawv hlub kawg, lawv hlub kawg. Tais laus tus no. Tsis haum los? Tsis haum ces tsis cej. Yog haus ces haus kom qhov khawv mas. Tsis haum los? Hnub Neej Nres twb tias yuav hu niam dab tias sab nkawd thiab, twb hu lawm, nkawd nyob ntawm teb no ya, seb thiab tuaj tau no. Hu tsis tuaj, nkawd tsis tuaj thiab los? Muab teb Looj Yaj hu nram thiab ob hnub ntxov nram teb. Yaj, neb tuaj pw rov qab. Wb ces tuaj rov qab no, qab thiab no. Xyov puas mus tau rov qab, saib niam tais kev thiab ces tib txog ntuj. Tuaj txog no tsij mus saib niam tais pw tsis tau. Saib niam tais thiab no, teb tas tuaj, teb tas nrho hnub mos.